Neli kuud seisis Ankru 12 tasuv ajalooline päästehoone tühjana, kuna seal tegutsenud komando valitsus otsusega suleti. Tänasest alustab seal tegevust Kopli vabatahtlik päästekomando ning piirkonnas on elupäästevõimekus taas tagatud. Ta on väga hea abiline riiklikule päästele, nii nagu igal pool on vabatahtlik meie väga oluline lüli ühtses päästevõrgustikus. Kopli väljasõidu piirkond on väga suur, isenesest siin elab palju elanikkonda, siin on tööstuspiirkond, siin on vesi ümbritseb, mis põhjustab oma ohte. Et kindlasti on Kopli vabatahtlik komando õiges kohas ja väga vajalik. Võib juhtuda seda, et reageeriv päästeressurss Lilleküla komandos, Kesklinna komandos, kes just tuleb see Kopli poolsaarele, jõuavad lihtsalt 5 minutit hiljem siia või 6 minutit hiljem ja lihtsalt tulekahju on võtnud palju suuremat võimsust. Ja selle tagajärjed nii inimelule, varale võivad olla palju raskemad. Töökomandos on korraldatud nii, et korraga on valves 3 päästjat, autojuht, autovanem ja päästja, kellel kõigil peab olema sukeldumisvõimekus. Kopli komandos teeb kaasa 39 vabatahtliku päästjat, kes on 22-tunnistes valvetes graafiku alusel. Osa vabatahtlikest on kutselised päästjad, kes põhitöö kõrvalt kogukonna turvalisusesse vabast ajast panustavad. See vabatahtlik töö annab? Hea enesetunde. Teha midagi ära, olla hea meeskonna liige ja panustada kogukonda. Tallinna eelarvest panustatakse tänavu Kopli vabatahtliku päästekomando tegevusse 400 000 eurot. Riigi poolt on päästeauto, varustus ning komando tegevuse tasustamine.